kata musoo ɲiŋ haraamuyaa ti. A ko a ye silaŋ 97 wuloo, i ye Ala la aayoo le muta tulundaŋo ti. Kaatu biriŋ Ala ye ɲiŋ bee saata, a ko a le kana Ala la aayoo le muta tulundaŋo ti. A ko a ye Ala la aayoo le muta tulundaŋo ti. Haa. Bularoo tariyaata kewo doolu bulu, ɲiŋ ye bula. Maŋ beteyaa. I niŋ musoo kuyaata, i ko a ye taaliyaa. Silaŋ wo mu kuma muhtamal, kalima muhtamala. Taaliyaa, seyaaliyaa, wo maŋ ke bulari ti de. Fo niŋ i ye i ɲininkaa ko i ye ŋa bularoo le kerekere jee. Bari ŋa a fo a ye ne tentoŋ puru a si taa, bari m maŋ bulari kerekere jee, aduŋ m maŋ a ke bulari ti, ka sita wo to. Hani, ate kana feeyaa musoo beeyaa le ti. Moolu si jee le hakili tu de. Wo le ye a tinna ka a moyi Alkuraanoo ye meŋ fo a beteyaata le de, i ka i maaɲaa loŋ ne de. Haa. A ko wa bu'ulatuhunna, musoolu futuu kewolu, ahaqqu, wolu le tooɲaayaata, bi raddihinna, ka wo musoolu murundi, fi dhalika, i la eddoo ɲiŋ wuccoo kono. I maŋ a je niŋ a be eddoo kono, eddoo maŋ baŋ, aduŋ ali sondomoolu murunta ɲoo kaŋ, muruŋo kaŋ, futuu siti ti jee, futuu naa futuu joo fanaŋ ti jee de. A be wo le ɲaama niŋ i ye a niŋ konoo fanaŋ bula, janniŋ a be wuluu la, futuu naa futuu joo ti jee, futuu siti kuta ti jee. Alkuraanoo ye musu konomaa la eddoo ke a konoo le ti. Sabaabu niŋ a keta iddatul wafaati ti, walla a keta iddatut talaaqi ti. I ye musoo bula a niŋ konoo, konoo be kari kiliŋ. Musoo taata wuluu kari 9 waraŋ kari 10. Janniŋ a ka wuluu wo ke, luŋ wo luŋ itelu la musoo mu a ti, kee kote maŋ ɲaŋ na kuru wakii la wo la. Itelu la musoo mu a ti. I se muruŋ noo a kaŋ luŋ wo luŋ janniŋ a be wuluu la, ali ye futuwo tentendi. Bari i ye a bula somandaa wulaaroo a taata wuluu, eddoo banta. Silaŋ niŋ i be muruŋ na a kaŋ, naafuloo be joo kuu la le, futuwo ye siti. A be wo le ɲaama fanaŋ, kewo be faa la, konoo be musoo la. A la musu doolu bi jee, konoo te wolu la. Konoo te mennu la, wolu be kuruyaa muta la le, kari naa le tilita. Konoo be ɲiŋ meŋ na, wo la kari 9 meŋ a be a sii la, wo le be mu a la eddoo ti de. Hani niŋ konoo kari kiliŋ ne kewo faata, musu konomaa janniŋ ate ka wuluu, wo be mu a la kuruyaa le ti. Niŋ kewo taata faa somandaa, musoo taata wuluu wulaaroo, a banta, ate la kuruyaa banta le. Silaŋ konoo te mennu la, wolu le be kuruyaa kari naa le tilitaŋo sii la. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mansa Taalaa ko musu konomaalu la eddoo, wo le niŋ i ye i diŋolu wuluu. Niŋ i wuluuta doroŋ eddoo bee banta le. A keta kuruyaa edda ti baŋ, a keta bulari edda ti. Ate konoo le mu a la wo ti. Sariyaŋo kiitiye lombaliyaa ka ke lanjuuroo ti, a lombaloo ye, sarati niŋ a maŋ moo soto a be meŋ ɲininkaa la. I ɲanta, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. I ɲanta kiitiyelu ɲininkaa la le, janniŋ i be kuŋo kuwolu ke la i kunna. Silaŋ niŋ lonnaalu bi jee, i se i ɲininkaa, bari i kunto sutiyaata i maŋ i ɲininkaa, i naata kuwo ke, mu'akhadha be soto la jee le, i be junuboo soto la jee le. Yo, fi ta'lim, haa. A banta. Wo le bi jee. I maŋ ɲaŋ na kunto sutiyaa. Niŋ wo te maa loŋ, diinoo bee be ke la wo le ti, moolu ye tara Ala kaŋ fandi la duka. In aradu, niŋ itolu kewolu lafita, islahan, beteyandiroo niŋ ɲiiɲandiroo le niŋ musoolu teema, wo tembo itolu le ɲanta muruŋ na i kaŋ de, itolu le ɲanta i murundi la i la futuwo ɲiŋ kono. Walahunna, a be futuu musoolu ye keɲolu kaŋ, mithlu alladhi, feŋo ɲoŋo meŋ be kewolu fanaŋ ye, alayhinna, itolu musoolu kaŋ hakoolu to, bil ma'rufi, ɲoo ɲiiɲaa siloo la, aniŋ ɲaami ɲooyaa fanaŋ na beteyaa la. I la meŋ be musoo kaŋ mooyaa karoo la, musoo la wo le be i kaŋ mooyaa karoo la, wo le ye a tinna a ko bil ma'ruf. I ye a loŋ musoo hakoolu meŋ bee be dendiŋ kewo la, sariyaŋo ye wo tu urufoo le bulu, aadoo le bulu. Sariyaŋo maŋ a fo moo ye ko niŋ i ye musoo ɲini, luŋ wo luŋ i be kari la wilitambayolu le kuntu la a ye, luŋ wo luŋ i be kari la beeyaŋo le faa la a ye. Hani atolu la tundoo musu maraɲaa aadoo be ɲaameŋ, niŋ sariyaŋo maŋ wo kasiyandi, sariyaŋo sonta ali la wo la. Musoo maraɲaa tuta tundu wo tundu la aadoo le bulu. Bari ali se ɲaami ɲooyaa, i la meŋ be ali kaŋ, ali la wo le be i kaŋ. Ali la meŋ be i kaŋ, i la wo le be ali kaŋ. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Aadoo le kaŋ, haa. Niŋ i lafita i la musoo kari finti kuu, i fanaŋ kari finti kuu. Niŋ i lafita i la musoo ka tara yamari yamari la saatewo kono, a be suutoo niŋ tiloo yaayi la, i fanaŋ niŋ i bota baluu ɲinoo la, sabati musoo fee koridaa kono, ali ye kacaa, i ka a kari tu yamari yamari. Kewo doolu fanaŋ bi jee, i si taa baluu ɲinoo la, niŋ i bota baluu ɲinoo la, i taa sii banta baato, i niŋ musoolu te sutiyaa la ɲoo la, niŋ i si kacaa. Silaŋ ite maŋ ke kewo ti meŋ be sariyaŋo la yaamaroolu taamandi kaŋ i niŋ musoo teema wo temboo la. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Niŋ i be finti la sara la, niŋ a be finti la sara la. Ɲiŋ bee ka hakili tenkuŋo le sabatindi ali dammaalu teema. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. I ka kari wandi musu kenseŋolu dundi i la buŋ kono, a ka kari wandi kee kenseŋolu dundi i la buŋ kono. Ɲiŋ hakoo be laariŋ ne, i kana a fo nte mu kewo le ti, niŋ musoo le be duŋ na, a le be finti la. Niŋ ɲaa ye i taa neŋ kee meŋ je doroŋ i ye kaŋ faa, hani koko. Kama tadinu tudanu le. Niŋ i niŋ wandi musoo ka duŋ na buŋ kono, ali be sele la, ali be jii la. Haa, niŋ i taata i la musoo fanandi wandi kewo je, ali be meŋ taamandi kaŋ, wo le be joo kaŋ de. Kaatu i la meŋ be a kaŋ na, wo le be kaŋ. Wa lirrijali, a be futuu kewolu ye, alayhinna, musoolu kaŋ, daraja, fisamanteyaa baa be kewolu le ye musoolu kaŋ. Wallahu, Mansa Kalankewo, azizun, koribali kuu la Mansa le mu Ala ti, hakim, kotondilaa le fanaŋ mu a ti. Biriŋ a ko, wa lahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wa lirrijali alayhinna daraja. I ye a je le. Musoo, ali la mennu be musoo kaŋ, i la wo le ɲoŋo be ali kaŋ. Bari kewolu le semboo naata siyaa musoolu ti ɲaamiɲooyaa ɲiŋ to. Musoo le ɲanta kewo la yaamaroo batu la, yaamaroo to meŋ a la sookoo maŋ tara jee. Kewo le ɲanta musoo la futuu naafuloo joo la. Biriŋ kewo ka futuu naafuloo joo, a ka taa musoo ɲini, wo le ye a tinna ate semboo warata musoo ti, hakkoo to bee be dendiŋ na. Haa, kewo la semboo warata a ti jee. Bari wo bee ɲaa wo ɲaa, kewo kana danna tambiri. At-talaqu, Mansa Tallaa ko bularoo meŋ kewo si muruŋ noo musoo kaŋ, niŋ a bularoo keta, marratani, wo mu siiɲaa fula dammaa le ti de. Bularoo meŋ i si muruŋ noo musoo kaŋ a bularoo koolaa, bulari fula. I ye a bula, i ye muruŋ a kaŋ kiliŋ. I ye a bula, i muruta a kaŋ fula, a banta. Fa imsakun, mutaroo le be atolu kewolu ma, wo le mu ali si wo musoolu muta niŋ ali ye i murundi, bi ma'rufin, ɲoo ɲiiɲaa siloo la, ali kana tooroo samba i kaŋ, aw tasrihun, walla ali ye i firiŋ, ali ye i bula i ye taa i la moolu yaa, bi ihsan, ɲiiɲaa kaŋ. Wo le mu i ye a bula siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula. Waraŋ i ye a bula siiɲaa kiliŋ, eddoo be maŋ baŋ, i muruta a kaŋ. Niŋ i muruta a kaŋ, i niŋ a la ɲaamiɲooyaa beteyandi. Niŋ duŋ i maŋ lafi ka muruŋ a kaŋ, i ye a bula jee fo eddoo bee taata baŋ, i si a bula a ye taa a la moolu yaa. Niŋ a bi taa a la moolu yaa, a maŋ jara komeŋ kewo doolu ka meŋ ke, niŋ musoo la futuwo ye baŋ, i be a la bagaasoolu fintindi la ka i fayi banta, ali be ɲoo neŋ na, moolu bi naa, i be duŋ na ali teema, hani, wo te misilimeyaa la maaɲaa ti. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wo ihsanoo ɲiŋ wo leŋ, kumakaŋo ye diyaa, niŋ i si sila faŋ kende dii noo la, a diyaa la, i ye futa bitaŋolu ma, walla sila ɲaatonkoo ye futa i ma, horomoo niŋ buuɲaa kono, ali ye meŋ dii n na, niŋ a maŋ taa noo, a felenti. Ɲiŋ ne mu horomoo ti, ɲiŋ ne mu buuɲaa ti. Kaatu, ite fanaŋ dimmusoolu bi taa futuu wo la le. I baariŋ musoolu bi taa futuu wo la le. I ye meŋ ke ɲiŋ doo la, doo le dimmusoo mu, doo le baariŋ musoo mu. Niŋ mantaa maŋ be i ye, a be ke la i dimmusoo la, a be ke la i baariŋ musoo la. Wala tansawul fadla baynakum. Ali kana ɲina kunuŋ fisamanteyaa la meŋ tambita ali teema. Woto bularoo maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo kamfandi baa ti. Tooɲaa kana kamfa a le kono, bari kumakaŋo kana fo meŋ be saama koleyandi la ali teema, ɲoo jawoo te ke noo la. Ali kana. Wala yahillu lakum, ɲiŋ te daa la atolu futuu kewolu ye, an ta'khudhu, puru ali ye taaroo ke musoolu bulu, mimma, ka bo feŋ to, ataytumuhunna, ali ye meŋ dii musoolu la futuu naafuloo to, shay'a, hani fendiŋ ali kana buusi i la niŋ ali ye i bula de. I pareeta ka musoo bula, walla ite kewo ye bularoo ke, i lakurata, i ye futuu naafuloo meŋ dii a la, kana feŋ taa musoo bulu jee. Kana a fo a ye m be i bula la, n duŋ na futuu naafuloo be a joo la le, hani. Biriŋ i ye a bula, silaŋ futuu naafuloo, hani niŋ i maŋ i hakiloo loo wo kaŋ. Niŋ misaali fee, ate le ye a faŋ koloŋ, a be futuu naafuloo joo la. Bari niŋ ite le ye bularoo ke, futuu naafuloo te murundi la de. Illa an yakhafa, fo niŋ ɲiŋ futuu noo ɲoomaa fuloolu silanta, an la yuqima, ko i fuloo te tilindiroo ke noo la, hududallahi, Mansa Tallaa la naanewolu la niŋ i murunta ɲoo kaŋ, fa in khiftum, niŋ ali silanta, atolu weliyolu, an la yuqima, ko ɲiŋ futuu ɲoomaa fuloolu te tilindiroo ke noo la, hududallahi, Mansa Tallaa la naanewolu la, fala junaha alayhima, wo temboo junube niŋ siti maŋ tara ɲiŋ futuu ɲoomaa fuloolu kaŋ, fima, feŋo to, iftadat bihi, musoo ye a faŋ kumakaŋ naafuloo meŋ na silaŋ. Kewo niŋ musoo, a fele bularoo keta. Sabaabu janniŋ eddoo ka bambaŋ, waraŋ eddoo la baŋo koolaa. Bari ali ye meŋ koroosi, atolu alifaalu niŋ ɲinnu ko be muru la ɲoo kaŋ, porobuleemoo meŋ bi naa, wo le semboo be wara la ɲiŋ porobuleemu doo ti. Woto silaŋ, kewo duŋ fele, ate maŋ lafi ka musoo bula, a ko a te musoo bula la. Aduŋ musoo ko a te tu noo la ɲiŋ futuwo kono, a niŋ ɲiŋ kewo la kuwo te taa noo. Woto wo temboo silaŋ kewo ye meŋ ke futuu naafuloo to, musoo si wo murundi kewo kaŋ, a ye a faŋ kumakaŋ. Fima iftadat bihi. Silaŋ lonnaalu ko fima iftadat bihi, ɲiŋ aayoo ye a tandi ko musoo be a faŋ koloŋ na naafuloo meŋ na, a si siyaa noo kewo la naafuloo ti niŋ musoo lafita. Maanaa kewo ye futuu naafuloo, a ye 500 le joo jee. Niŋ musoo bi naa a faŋ koloŋ na, hani a lafita wuli 5, waraŋ wuli 10 a si a joo, dankoto ate ye a kuŋo soto ɲaameŋ ka bo futuwo ɲiŋ kono. Walla kewo ye wuli 5 le joo. Musoo bi naa a faŋ koloŋ na, a si wuli 2 joo, niŋ kewo sonta ka wo muta, kasi te jee. Walla kewo ye meŋ joo, a ye wo ɲoŋo murundi a kaŋ. Musoo la faŋ koloŋ naafuloo, a ye kewo taa sii, a siyaata a ti, walla i kaaɲanta, walla a dooyaata a ti, sariyaŋo maŋ balaŋ wo la, niŋ kewo taata d'accord wo la, kesi te jee. Niŋ a ye wo dii kewo la, silaŋ futuwo se baŋ, bee si tee kunti. I ka d'accord wo la. Niŋ kewo duŋ maŋ soŋ, maŋ soŋ ka Kewo maŋ lafi? Kewo maŋ paree pour ka a bula. Bari ate lafita a faŋ koloŋ na, musoolu be a bulu, wolu timmata pour ka a faŋ koloŋ. Kewo ko a taata kolondiroo kono. Silaŋ musoo bi taa sariyaŋ kiitii bundaa. Kaatu niŋ a ko i taata maŋ futuwo nte tu noo la jee. Kewo maŋ soŋ muku, kewo ko a te bularoo ke la. Musoo duŋ be faŋ koloŋo ke la meŋ na, wo be kewo bulu le. Silaŋ sariyaŋo maŋ semboo dii musoo la doroŋ ka a fo a ye naafuloo samba kewo ye doroŋ futuwo ye baŋ. Hani, a be a kaŋ na dii la a la alifaalu la, i ye kewo la naafuloo samba, niŋ wo maŋ kuu ɲiiɲaa, silaŋ sariyaŋ kiitii bundaa to musoo si taa jee. I ye kiitiyo bayi musoo, kewo la naafuloo dii la a la, ko i ye futuwo ye betee ma silaŋ. Haa. A ke la wo ɲaa le de. Tilka, Mansa Alla ko ɲiŋ kiitiyoolu mennu ka saata, hududullahi, Alla la naanewolu le ɲinnu ti, fala ta'taduha. Ali kana duŋ ɲiŋ naanewolu tambi de. A ye ali dandi daameŋ, ali kana tambi wo to la. I ko, idha kanatil hududu mimma yajibu fi'luhu, qala la ta'taduha. Niŋ naanewolu keta feŋ ne ti, meŋ kewo mu moolu kunna waajiboo ti, Ala ka a fo ŋa ɲiŋ meŋ fo ali ye, ali si daŋ wo to, ali kana tambi. Amma idha kanatil hududu min al muharramati, qala fala taqrabuha. Bari niŋ hududoolu keta haraamu kuwolu le ti, a ka a fo ali kana sutiyaa jee la. I maŋ a je a ko la taqrabu zina, ali kana sutiyaa jee noo la. A ka munta naanee le wo ti, moo maŋ ɲaŋ na sutiyaa la naanee wo la. Bari a ye ɲinnu meŋ saata kaŋ kawolu ke komeŋ a ye a saata ɲaameŋ, wo le mu waajiboo ti ntolu kiilaa mantolu kaŋ, wo le ye a tinna a ko fala ta'taduha, ali kana tambi ɲiŋ naanewolu la. A ye a fo ali ye ɲaameŋ, ali daŋ jee wo ɲaama. Wa man yata'adda hududallahi, moo wo moo ye Ala la naanewolu salaŋ, wo le moo wo moo ka Ala la naanewolu tambi, Ala ye kuu fo ɲaameŋ, ite buka soŋ ka a ke wo ɲaama. Fa ulaika, wo mankutu jawdunkoolu, humu zalimuna, wolu le mu tooɲeerilaalu ti silaŋ de. Ala ye kuu fo ɲaameŋ, ite ka wo tanoo ke jee, Ala ko tooɲeerilaa le mu i ti. Fa in tallaqaha, silaŋ a naata kuwo murundi kooma de, i ye a loŋ ko at-talaqu marratan. Bularoo meŋ se musoo murundi noo a la futuwo to, bularoo ɲiŋ koolaa, bulari fula le mu. A naata jumla itiradiya naata, wo le ye kumoolu naata meŋ bantambilita wolu niŋ wolu teema kiitiyolu to, a naata kuwo murundi kiitii foloo kaŋ. Fa in tallaqaha, silaŋ niŋ kewo ɲiŋ naata musoo bula, bularoo fele a ye saba sii fuloo koolaa, fala tahillu lahu. Wo bula saba musoo te daa la ɲiŋ kewo ye min ba'du. I maŋ a je bulari saboo koolaa. Kaatu koomanto a ko bularoo meŋ se muruŋ noo a kaŋ fula le mu. Jaŋ a ko fa in tallaqaha, niŋ kewo naata bulari saboo ke silaŋ, saboo timmata. Fala tahillu lahu min ba'du. Wo musoo te daa la wo kewo ɲiŋ ye, bulari saboo ɲiŋ koolaa. Hatta tankiha, fo niŋ musoo ɲiŋ taata futuu, fo niŋ musoo taata futuu, zawjan, a taata futuu kee doo ye, ghayrahu, meŋ mu ɲiŋ kee foloo tanoo ti. Hatta tankiha zawjan ghayrahu. Silaŋ bula saba, musoo felentiŋ a keeyaa bula le siiɲaa saba. Bularoo bee timmata jee, haa. A banta a futuu siifaa maŋ a neeneeri dulaa, misiri me ka naa maabee jee. Niŋ a ko ite ma ko ɲiŋ bula musoo a bulata le siiɲaa saba, ka naa maabee a futuwo dadaa dulaa to, kaatu a haraamuyaata le silaŋ. Haa. Hatta tankiha zawjan ghayra. Fo musoo ɲiŋ ye taa futuu kee doo ye meŋ mu ɲiŋ kee foloo tanoo ti. A bi taa futuu la ɲiŋ kee fulanjaŋo meŋ fanaŋ ye, sariyaŋo diyaamuta wo fanaŋ na kuwo to de. Aniŋ kee foloo niŋ wo ka naa feeroo dadaa, ka a fo a ye ŋa ɲiŋ musoo bula la a keta n fee, dukare muruŋ a kaŋ a futuu n ye, niŋ i ye a futuu kari dantaŋ doroŋ i ye a bula, i si a je a futuwo se daa noo nte ye. Niŋ i ye wo ke, kiilaa ko ite kee foloo, aniŋ ite kee fulanjaŋo meŋ be bula saba musoo futuu kaŋ puru a ye daa kee foloo ye, Ala ye ali bee danka le. Haa. I kana, kee foloo kana wo ke. Silaŋ a bula bula la a faŋ bulu wo ɲaa doroŋ. Niŋ wo kee fulanjaŋo meŋ fanaŋ be a ɲini la, wo fanaŋ ɲanta ke la misirimoo le ti. A ɲanta ke la kee baalikuyaariŋo le ti. Aniŋ musoo ɲanta kafu la le laaraŋo to, aduŋ niŋ i be kafu la, a kana a ke musoo siiratoo ti, musoo ye bo a kalama ko n niŋ moo le be futuwo ke kaŋ. Aduŋ aniŋ musoo la futuwo ɲiŋ ye ke futuu sahiyaariŋo ti, futuu naafulu sahiyaariŋo fanaŋ ye joo jee. Ɲiŋ sartoolu bee koolaa, niŋ wo fanaŋ na futuwo juloo kuntuta, imma wo ye musoo bula, walla a faata, wo temboo le musoo bi naa muruŋ na kee foloo kaŋ, niŋ a ye ɲiŋ kee fulanjaŋo la eddoo bee sii fo a banta. Wo le ɲiŋ ti, fa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra. Silaŋ wo kee fulanjaŋo fanaŋ ɲiŋ sartoolu le be laariŋ wo fanaŋ kunna to. Niŋ wo la eddoo bee siita fo a banta, a banta silaŋ kee foloo ɲiŋ niŋ musoo se muruŋ ɲoo kaŋ. Bari niŋ wo le maŋ ke, a kana ke de. Kaatu saayiboo ye a la musoo bula le. Bari i be lafiriŋ ɲoo la. Aduŋ bulari saboo timmata. Silaŋ a naata kiilaa kaŋ ko a musoo ɲiŋ fo a niŋ a se muruŋ noo ɲoo kaŋ. Kiilaa ko a ye hani ko. Ate musoo ɲiŋ a lafita puru a niŋ kewo ye muruŋ ɲoo kaŋ. Kiilaa ko a ye hani. Kiilaa ko a ye i be futuu la kee doo le ye foloo, fo niŋ wo ye kafu, niŋ ali kafuta, niŋ i niŋ wo la futuu juloo naata kuntu, I si naa muruŋ noo kee foloo kaŋ, meŋ ye i la futuwo jiiba. Aayoo fasaroo saafu. فإن طلقها, niŋ kee fulanjaŋo fanaŋ taata musoo ɲiŋ bula. Silaŋ jamaa, Alkuraanoo la fiqihoo le ti silaŋ de. فإن طلقها, niŋ kee fulanjaŋo fanaŋ taata musoo ɲiŋ bula, فلا جناح عليهما, junube niŋ siti maŋ tara i moo fuloo kaŋ, moo fula jumaa? Wo le mu musoo niŋ kee foloo ɲiŋ silaŋ junube maŋ tara i kaŋ de. Be هما ɲiŋ damiiroo ka muruŋ jumaa le kaŋ? Musoo aniŋ a kee foloo meŋ ye a bula. فإن طلقها, wo damiiroo ka muruŋ jumaa le? طلق, wo kaafoo ɲiŋ na damiiroo ka muruŋ kee foloo le kaŋ. Silaŋ طلق mu فعل الماضي le ti مبني على الفتحة، لا محل لها من الإعراب، والفاعل ضمير مستتر وجوبا زواجا تقديره هو. فإن طلقها. Silaŋ ها ضمير المتصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به. فإن طلقها, wo le niŋ kee fulanjaŋo ye musoo ɲiŋ bula, فلا جناح عليهما, junube maŋ tara musoo niŋ kee foloo kaŋ silaŋ. Junube maŋ tara musoo niŋ kee foloo kaŋ. فلا جناح عليهما, junube maŋ tara kee foloo aniŋ musoo ɲiŋ kaŋ, أن يتراجعا, i maŋ a je puru i fuloo ye muruŋ ɲoo kaŋ futuwo to, yeddoo la baŋo koolaa. إن ظنا, niŋ i fuloo jikita, أن يقيما, ko fuloo be tilindiroo ke noo la le, حدود الله, Mansa Tallaa la naanewolu la, wo le mu a la yaamaroolu ti. Haa, biriŋ kee fulanjaŋo ɲiŋ ye a bula, musoo ye eddoo siyaa banta, aniŋ kee foloo ɲiŋ ye a je ko silaŋ de n si muruŋ noo ɲoo kaŋ, aduŋ niŋ n murunta ɲoo kaŋ, a doobaa to futuwo ɲiŋ be diyaa la le. Ala ko kasi te jee, i si muruŋ ɲoo kaŋ. Silaŋ i si kuruwo kii kotenke, alifaalu ye sii, i ye futuwo siti, futuu naafuloo ye kii musoo niŋ kee foloo teema. Silaŋ kee foloo ɲiŋ na bulari saboo meŋ keta nuŋ janniŋ musoo ka taa, wo bee tuutuuta le. A ka munta saayiŋ futuu kutoo ye wo le dati silaŋ. وتلك, Mansa Tallaa ko n ka ɲiŋ kiitiyoolu mennu saata teŋ, حدود الله, ɲiŋ ne Mansa Tallaa la naanewolu ti, يبينها, Ala ka ɲinnu bee koyindi, لقوم, moolu le, يعلمون, mennu be a loŋ na. Niŋ i ye a loŋ fanaŋ i be karandila le, i be a taasii la. وإذا طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, فبلغن, musoolu futata wo le sutiyaata, puru ka futa, أجلهن, i la eddoolu la baŋo la, فأمسكوهن, ali si wo musoolu muta ka i murundi, بمعروف, ɲiiɲaa kaŋ, a kana ke tooraroo kaŋ ti de. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن، أي قاربن انقضاء عدتهن. Wo le mu biriŋ ali ye musoolu bula, eddoo maŋ baŋ foloo, bari i sutiyaata eddoo la baŋo la. Maanaa seneyaa kiliŋo keta, fuloo keta. Haa? Niŋ i lafita muru la a kaŋ janniŋ a be duŋ na sabanjaŋo kono, wuli de. Wo le ɲiŋ ti janniŋ eddoo ɲiŋ bee ka baŋ, فأمسكوهن بمعروف. Ali si itolu musoolu muta ka i murundi futuwo kono, ɲiiɲaa siloo la, a kana ke, n be a murundi la le puru n si tooroo kafu a kaŋ kotenke, a kana ke wo ti de. أو سرحوهن بمعروف, walla a bula eddoo bee ye baŋ, i ye musoo ɲiŋ firiŋ a ye taa a la moolu yaa, wo fanaŋ ye ke ɲiiɲaa kaŋ ti. ولا تمسكوهن, Mansa Tallaa ko ali kana musoolu muta de, ka i murundi i la futuwolu kono, ضرارا, tooraloo kamma, tooraroo saabu la n be a murundi la ne puru n si a toora, لتعتدوا, puru ɲiŋ saabu la ali si yanda aniŋ danna tamboo sambi kaŋ de. Haa. A be eddoo kono, i kumata ɲiŋ musoo, a la kuwo ye n dimi baake. N batu ŋa a murundi naŋ janniŋ eddoo ka baŋ, puru n si a toora kotenke fanaŋ ŋa naa a bula. Alkuraanoo ko ali kana wo ke de. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. ومن يفعل ذلك, Mansa Tallaa ko moo wo moo baarata ɲiŋ fatandiri kuwolu la, فقد ظلم نفسه, tooɲaa tooɲaa Maarii ye a faŋ tooɲee le de. ولا تتخذوا آيات الله, ali kana kari Mansa Tallaa la jindi kitaaboo la aayoolu muta, هزوا, tuluntoo jele fennu ti. Wo le niŋ Ala ye meŋ fo, i ka a loŋ, i ka tawu, i ka a tanoo baara. Niŋ i be wo kaŋ, a ka munta i be tuluŋ kaŋ Alkuraanoo le la. Wo le ye a tinna a ko, ولا تتخذوا آيات الله هزوا. Ali kana kari Mansa Tallaa la aayoolu muta tuluŋ feŋolu ti. واذكروا نعمة الله, ali si finkondiroo ke Mansa Tallaa la neemoolu la, عليكم, a ye neemoo meŋ ke atolu ye, وما أنزل عليكم, aniŋ a ye meŋ jindi ali kaŋ, من الكتاب, ka bo jindi kitaaboolu to, والحكمة, aniŋ kiitiyoolu meŋ be Alkuraanoo niŋ a tanoolu kono. يعظكم به, Mansa Tallaa ka ali kawandi wo le la, واتقوا الله, ali si sila Mansa Kalankewoo la, واعلموا, ali si ɲiŋ loŋ ko, أن الله, Mansa Tallaa, بكل شيء, kuu wo kuu kaŋ, عليم, Ala mu lonnaa le ti kuwo bee la, kewo kuu buka fili a ma de. وإذا طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, فبلغن, i futata, أجلهن, i la eddoolu la baŋo ma, فلا تعضلوهن, atolu weliyelu, ali kana wo musoolu bali ka i kumandiyaa, أن ينكحن, puru i ye taa futuu, أزواجهن, i keeɲolu ye. I ko Ma'qil bun Yasaari, wo le ye a la musoo bula. Silaŋ, wo le, musoo ɲiŋ, biriŋ a keemaa niŋ a la futuwo banta, a baarankeemaa Ma'qil bun Yasaar, wo baranta ko musoo te muruŋ na wo kewo la futuwo kono. العدل. وإذا طلقتم النساء, niŋ ali ye musoolu bula, فبلغن أجلهن, i futata i la eddoo la baŋo ma. Wala i ye musoo bula, eddoo bee sii fo a banta. Bari silaŋ a fele sondomoolu muruta ɲoo kaŋ, kewo niŋ musoo. Atolu musoo la weliyolu, فلا تعضلوهن, ali kana musoolu bali, أن ينكحن أزواجهن, puru i ye taa muruŋ i keeɲoolu la futuwo kono. Fitinoo le naata, kewo niŋ musoo talaata. Eddoo bee siita a banta. Silaŋ sondomoolu fele muruta ɲoo kaŋ. Musoo ko a be muruŋ na kewo faamaa, walla a baarinkee doo, walla a baadiŋ doo, wo ko muku musoo te muruŋ na ɲiŋ futuwo kono. Kewolu fanaŋ kana wo ke. Fo niŋ a ye a tara مانع شرعي bi jee. Wo leŋ kewo ɲiŋ meŋ ye ɲiŋ bulariŋ ɲaa ke, sariyaŋo to a la mooyaa maŋ beteyaa. A la sookilaa baa le mu kewo ɲiŋ ti. A la kamfandilaa baa le mu kewo ɲiŋ ti. Musoo la diinoo lafita tiɲaa la a bulu le. Wo temboo daa ali balaŋ a la muruŋo le ti. Bari kewo ɲiŋ mu misilime kende le ti, waaliye le naata i teema doroŋ, seetaani ye a la dookuwo ke. Silaŋ a fele futuwo banta, eddoo la siyakoo le lafita muruŋ na ɲoo kaŋ. Aduŋ i ye a je silaŋ n si ɲoo samba noo le, ali kana bantambiloo landi i teema de ka a fo musoo te muruŋ na de. Wolu fanaŋ jamaalu ka ke labaŋo, kewo ɲiŋ niŋ musoo kana tara ɲoo bulu be tuluŋo la, kaatu i ko i te murundi la ɲoo kaŋ. Wolu fanaŋ ka ke le. Woto ali be a kuwo koroosi la baake le janniŋ ali be balaŋ na. Niŋ kuu le meŋ jarata a maŋ ɲaŋ na muru la jee, ali ye balaŋ de, bari niŋ a maŋ jara wo la, ali musoo bula a ye murundi a ye taa a la futuwo la. Wo le ɲiŋ ti, فلا تعضلوهن, ali kana musoolu bali atolu weliyolu, أن ينكحن, puru i ye taa futuu, أزواجهن, i keeɲolu ye, إذا تراضوا, niŋ i ye ɲoo duɲandi, wo le niŋ kewolu niŋ musoolu ye ɲoo duɲandi, بينهم, i dammaalu teema, بالمعروف, ɲeeɲaa siloo la, wo le sariyaŋo la landiroo to aniŋ aadoo la landiroo meŋ sariyaŋo maŋ balaŋ a la. ذلك, ka ali fatandi musoolu baloo la puru i ye muru keeɲolu kaŋ, يوعظ به من, i ka moo le kawandi a kumakaŋo la de, كان, meŋ keta, منكم, atolu kono, يؤمن, a be liimaaniyaa la, بالله, Mansa Kalankewo la, واليوم الآخر, aniŋ laakira looluŋo. Kaatu meŋ liimaaniyaata Ala niŋ laakira looluŋo la, wo maarii le ka a faŋ nafaa Alkuraanoo la yaamaroolu la. ذلكم, ɲiŋ yaamaroo meŋ ka fo ali ye teŋ, aniŋ ka musoolu bula i ye muru keeɲolu kaŋ, أزكى لكم, wo le seneyaata atolu ye, a kayiraamaayaata atolu ye, وأطهر, aduŋ wo le seneyaata fanaŋ ɲiŋ futuuɲoomaa fuloolu fanaŋ ye, kee fuloo jamfandi keeri keeroo niŋ sikoo la. والله, Mansa Tallaa, يعلم, Ala le ye feŋo loŋ, sooneeyaa niŋ kayiroo be atolu ye meŋ to, وأنتم, aniŋ ka atolu, لا تعلمون, atolu maŋ kuwolu keeɲaa loŋ fo niŋ Ala ye a fo ali ye de. Woto niŋ a ye meŋ fo ali ye, ali kana bo wo kaŋ de. A bota wo kiitiyo fanaŋ kono. والوالدات, a ko wuluulaa musoolu, يرضعن, i si suusundiroo ke, أولادهن, i diŋolu la, حولين, sanji 2 kono, كاملين, sanji 2 meŋ be kamaliriŋ, a be timmariŋ. لمن, i be wo suusundiroo ke la kewo le ye, أراد, kewo meŋ lafita, أن يتم, puru a ye timmandiroo ke, الرضاعة, a diŋo suusundoo la, وعلى المولود له. Hani bii a be moo ye musoo wuluuta meŋ ye, wo leŋ diŋo wuluuta meŋ ye, wo leŋ faa ti. والوالدات يرضعن أولادهن. Jaŋ a ko suusundirilaa musoolu, i si i diŋolu suusundi حولين كاملين, sanji 2 meŋ be kamaliriŋ, wo leŋ kari 24. Aaya doo to a ko, وحمله وفصاله 30 شهرا. Ka diŋo konoo taa ka a wuluu aniŋ ka a suusundi ka a daa bondi sunjoo to kari 30. Jaŋ a ko suusundiroo kontoo kari 24. Konoo taa niŋ suusundiroo bee kafoo kari 30. Lonnaalu ko m be meŋ fahaamu la wo to, silaŋ kari 30, niŋ i ye kari 24 bondi a kono, jelu le be tu la jee? Kari 6. Woto kari 6 le mu konoo domandiŋo ti. Wo le la niŋ i ye musoo futuu a naata i yaa kari 6 a wuluuta, kana a fo a niŋ konoo le naata a la kuwo kisikisi de, wo si ke noo i diŋo ti le. Kaatu konoo domandiŋo mu kari 6 le ti. Baawo kari 30 fota konoo taa niŋ suusundiroo kontoo to, niŋ i ye bee laa ɲoo kaŋ. Suusundiroo dammaa kari 24 fota wo timmariŋo ti, wo leŋ sanji 2 ti. Niŋ i ye kari 24 bondi kari 30 kono, i be kari jelu le tu la jee? Kari 6. Woto wo kari 6 le mu konoo domandiŋo ti. Musoo si wuluu noo kari 6, wo le mu konoo domandiŋo ti. Meŋ wuluuta kari 6. Yoo, si ke. Wo le mu sumandiroo ti. Bari kari 6 ye duuma la, niŋ i ye musoo futuu kari 5 waraŋ 4, a wuluuta, wo niŋ wo konoo naata futuwo kono. Wo si ke noo wo te ite la konoo ti. حولين كاملين. لمن أراد أن يتم الرضاعة. Silaŋ musoo, a ka munta ka diŋo suusundi dindiŋo faamaa le ye. Wo le la aayoo ko لمن, kewo ye, أراد, i maŋ a je kewo meŋ lafita, أن يتم الرضاعة, puru a ye suusundiroo timmandi. Wo la musoo ɲanta diŋo suusundi la a ye sanji 2, wo leŋ kari 24. Daliilu doo fanaŋ naata meŋ jaŋ bambandi ka a fo musoo ka diŋo suusundi faa le ye. Fa in arda'na lakum. I maŋ a je, niŋ i be suusundiroo ke la atolu faalu ye. Woto niŋ i niŋ musoo ye diŋo soto, ali bee le diŋo mu, bari a be a suusundi kaŋ jumaa le ye? Ite. I maŋ a je, niŋ futuwo banta, musoo ka ate dindiŋo suusundi la, sariyaŋo ka ite kewo le alamaani puru musoo la karifaa joo, i kana a dii a la i diŋo suusundoo. Fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna. Futuwo la baŋo koolaa, niŋ i be ali diŋolu suusundi la ali ye, ali si i la karifaa joo dii i la, i la suusundiroo joo. Woto, musoo ka diŋo meŋ suusundi, a ka a baake kaŋ jumaa le ye? Faa. Bari niŋ futuwo be keeriŋ, hani niŋ faa maŋ karifaa joo londi a ye, baa a be a kontondi la, a be a siimandi la, aadoo ye a londi ɲaameŋ, feŋ te wo ɲaa. Bari niŋ futuwo juloo le kuntuta, musoo la right lemu puru kewo kana a la joo dii a la dindiŋo ɲiŋ suusundi. Hani, hani, wo maŋ hakkoo tara i ti. I ye a loŋ Alkuraanoo ye feŋ wo feŋ naati doroŋ, wo maŋ hakkoo tara. Liman arada an yutimma rada'a. Wo le ye a tinna musoolu fanaŋ, niŋ i be dindiŋo bondi la sunjoo to, i ɲanta sara la faa la le. Kaatu i be dookuwo ke kaŋ wo le ye, wo le taa mu dookuwo ɲiŋ ti. I kana dindiŋo bondi sunjoo to, dindiŋo faa maŋ a kalamuta. Sara a la, a fo a ye waati kaari, n lafita dindiŋo bondi la sunjoo to. Iyoo, ɲiŋ sanji 2 meŋ fanaŋ ka fo jaŋ to, a maŋ ke ka a fo diyaakuyaa deenaanoo ɲanta wo le suusuu la de. Baawo deenaanoo doolu bi jee ka tariyaa meŋ na, mooloo ka diyaa, wo si bo noo sunjoo to hani janniŋ sanji 2 faŋ ka sii. Bari a be meŋ na jaŋ, moo wo moo lafita suusundiroo timmandi la, i si a loŋ sariyaŋo to kari 24 le, wo leŋ sanji 2 ti. Niŋ i taata a dooyandi wo ti, ka sita jee, bari i kana a tambindi wo la. Wa alal mawludi lahu, a be moo ye wuluwo keta meŋ ye, wo lemu faa ti, alal mawludi lahu, wo lemu musoo ɲiŋ wuluuta meŋ ye, a wuluuta jumaa le ye? Faa, kaatu a ye diŋo ɲiŋ wuluu wo le ye. Waraŋ kuntiyo meŋ ye a loŋ ko a niŋ joŋ musoo ye diŋo soto, wo lemu mawludi lahu ti. Baamaa niŋ diŋo teema, baamaa le sewo soto. Saayiŋ i ko baa ye diŋo ɲiŋ wuluu faa le. Faa ye, haa. Voilà. Niŋ i fuloo hakkoo benta diŋo kaŋ. Biriŋ i ye kiilaa ɲininkaa, saayiboo ye a ɲininkaa, duniyaa bee kono, n ɲanta n niŋ jumaa le kuukeɲooyaa beteyandi la, kiilaa ko a ye baamaa. N baamaa koolaa duŋ, a ko a ye baamaa. N baamaa koolaa duŋ, a ko a ye baamaa, siiɲaa saba. N baamaa koolaa duŋ, naaninjaŋ, a ko a ye faamaa. Wo le ye a tinna wuluudiŋo niŋ baa niŋ faa la yaamaroo benta i kunna waati kiliŋo la, baa ko i ye ɲiŋ ke, faa ko i ye ɲiŋ ke waati kiliŋo la, sariyaŋo ko i ye baa taa ke. Fo niŋ baa ko i ye ko hani, faa taa ke. Kaatuŋ faa fanaŋ semboo warata baa kaŋ ne. Woto niŋ baa yaamari, niŋ baa ko diŋo ye ko hani, taa faa foloo taa ke, ka sita jee. Bari Ala ye diŋo yaamari meŋ na wo alihaaloo to, wo la a ɲanta baa le foloo taa ke la. Bari silaŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ karoo la musoo ye diŋo wuluu faa le ye. Kaatu faa le taata musoo ɲiŋ ɲini, musoo la moolu ye, a ye futuu naafuloo joo. A niŋ musoo naata sutiyaa ɲoo la fo i ye diŋo soto. Diŋo ɲiŋ fanaŋ niŋ a wuluuta, a kontoŋo buka laa baa kaabiiloo la. Alkuraanoo ko, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah." Ali diŋolu kili i faaɲolu la kaabiiloo kontoŋo la. Kontoŋolu te daameŋ, faalu too le ka laa diŋo la. Kontoŋolu be daameŋ, kono faa kontoŋo le ka laa diŋo kunto. Fo diŋo meŋ maŋ soto futuwo kono, i ka baa kontoŋo dii wo le la. Kaatuŋ diŋo meŋ maŋ soto futuwo kono, wo maŋ faa kaabiiloo soto. Bari diŋo meŋ sotota futuwo kono, wo ye faa kaabiiloo soto le. Silaŋ wo semboolu meŋ diita faa la wo karoo la, wo le ye a tinna musoo ɲiŋ wuluuta faa ye. Woto wo le ye a tinna niŋ musoo be diŋo suusundi la, a be a suusundi kaŋ faa le ye, faa ɲanta karifaajoo dii la musoo la niŋ temboo meŋ futuwo banta. Wo daliiloolu le bi jee, faa la ɲiŋ loo dulaalu saabu la. Bari diŋo fele a naata le silaŋ. Ɲiŋ moo fuloolu fele benta a kunto, jumaa la hakkoo warata jumaa ti jee? Baa. I ye a je le sariyaŋo ye talaaroo ke ɲaamiŋ. Yoo, bari niŋ a wuluuta doroŋ, silaŋ wo suusundiroo meŋ a be a ke la, faa le la loo dulaa mu wo ti de. Kari wo kari, i maŋ a je Alkuraanoo ko, "Fa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi." Niŋ ali naata koleyaa bula ɲoo ma. A fele deenaanoo taata wuluu, futuwo banta. Baa ko wuli kiliŋ kari wo kari, faa be n joo la wo le la. Faa ko hani nte be 500 le noo la kari wo kari. A fele silaŋ ɲoomoyoo maŋ ke noo. Alkuraanoo ko silaŋ ɲiŋ, baa si dindiŋo ɲiŋ suusundiroo tu jee, sariyaŋo si musu doo ɲini, wo lemu faa si musu doo ɲini, meŋ sonta ka dindiŋo suusundi ate ye 500 la. Bari wo tumoo diinoo be wo fo la, wo tumoo ɲiŋ kuuraŋ jamaanoolu te keeriŋ de. Kaatuŋ bii kuuraŋo siifaa siyaata, mennu si sawuŋ noo suusundiroo saabu la. Woto bii, baa faŋo ye sabari a ye dindiŋo suusundi, wo le hawulamaayaata, diina ka musu doo ɲini meŋ be a suusundi la. I maŋ a je hani n na annabiyomoo sallallahu alaihi wasallam, musoolu ye a suusundi, Halimatu Sadiya, i bee ye a suusundi, Suwaybatu ɲinnu, wolu bee ye kiilaa suusundi. Wo tumoo jaata kendeyaa be keeriŋ, moolu maŋ duŋ ɲiŋ kuuraŋ jamaanoolu kono. Meŋ si a fo ko kuuraŋo be tara la suusundiri baa la le meŋ be sawuŋ na dindiŋo ye. Diŋo, comme i la baa niŋ faa talaata. Musoo, diŋ musoo be a faamaa bulu. Kewo lafita ka ɲininkaa jamaa jamaa, i si a fo ko siburu faalu kaŋ, faalu ye a dii. Niŋ i be a la d'accord ti kara doolu la, fo a la d'accord ti, saayiŋ maa ke semboo soto jii naa kaŋ. Niŋ kewo niŋ musoo talaata, diŋolu be i teema, i si kumalaa doolu moyi, i ka a fo ko dinkewo, faa le ka wolu taa, dimmusoo baa ka wolu taa. Laa, sariyaŋo maŋ wo fo. Sariyaŋo ye meŋ fo, dinkee dimmusu, niŋ futuwo juloo kuntuta, baamaa le niŋ i bee ɲanta taa la. Balafaa saabu la, baa be meŋ soto la. Kaatu faa si musu doo futuu noo, wo musoo te soŋ na ka ɲiŋ dindiŋolu mara. Waraŋ niŋ a ye i mara, a maraloo te ke la komeŋ i baamaa faŋo be i mara la ɲaameŋ. Wo le la sariyaŋo ye dindiŋolu bee tu baa le bulu. Niŋ baa la loo ɲaa maŋ a kaniŋ puru ka dindiŋolu ɲiŋ mara, niŋ ate fanaŋ baamaa bi jee, i be i dii la walla dindiŋolu maa ma. A bi taa wo le ɲaama, niŋ wo fanaŋ te jee, niŋ ate baa kotoo musoo bi jee, meŋ si i mara noo jee. Komeŋ sariyaŋo ka a jiibee dindiŋolu la maslaha be soto la daameŋ. Yoo, niŋ dindiŋolu naata tara jee fo futuwo waatoo taata sii, faa ye moo muta ko a be dindiŋo dii la meŋ na, baa ye moo muta ko a be dindiŋo dii la meŋ na, i maŋ naa ɲoo moyi wo to, sariyaŋo be a jiibee la itolu moo fuloolu la ɲiŋ tomboŋ moolu, jumaa le la musoo mara ɲaa be beteyaa la jumaa taa ti. Niŋ baa ye meŋ tomboŋ wo le la diinoo beteyaata, a la daajikoo beteyaata, a la mooyaa beteyaata, sariyaŋo be a dii la wo le la. Niŋ faa ye meŋ tomboŋ wo le fanaŋ be wo alihaaloo ɲaama, i be a dii la wo le la. Bari wo temboo i te kiliŋ na kaŋo taa la jee. Silaŋ niŋ i bee taa kaaɲanta, a tuta i la ɲoo moyoo le bulu jee silaŋ. Niŋ ɲoo waaliya le kata hani bii ɲoo moyoo maŋ ke noo, silaŋ kaabiiloo le be futuwo siti la, waraŋ sariyaŋ kiiti bundaa. Wo le be a siti la puru ka i bondi ɲoo waaliyoo ɲiŋ kono. Dimmusoo la nafoo be itibaari la, a be koroosi la. I ye a loŋ, a? Hani, i ɲanta baa la faŋo siyandi la, haa, niŋ i ye baa siyandi a beteyaata. Bari niŋ i semboo si a noo i ye i bee kaaɲandi, wo fanaŋ beteyaata. Kaatu وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. A ka munta ɲiiɲaa la karoo la, i bee taa ke woto ti taa ke keeɲaa la meŋ be timmariŋ. Niŋ ka wuli kiliŋ, wuli kiliŋ dii i bee la, i semboo si wo noo a ke i bee. Niŋ duŋ i si wuli kiliŋ 500 le be ite bulu, i bee la haajoolu naata, wuli kiliŋo dii baa la, i ye 500 dii faa la. Hadiisoo saabu la kiilaa ye meŋ fo saayiŋ, صلى الله عليه وسلم. Haa, faa te a siyandi. I maŋ a je hani kee taa, kee taa ye wo maslaha le koroosi. I ye a loŋ sariyaŋo kiitiyee le ka muru ka fata. Sariyaŋo ye wo bundaa le koroosi, miiraasoo to, a ye kewo niŋ i ye siyandi musoo taa ti jee. Baawo musoo, niŋ a be i si kewo talaa, niŋ a be i la koridaa kono, i baariŋ musoolu misaali fee, walla i diŋ musoolu, ite le bi naa ke la i balundilaa ti. Ali ye meŋ talaa, itolu taa be maaboriŋ, ite taa, i niŋ i bee ka baluu wo la. Yoo, faa fanaŋ niŋ a niŋ baa be sabatiriŋ ɲoo kaŋ, meŋ siyaata, faa le ka katoo ke, a ka baluu wo naati. Woto faa te a siyandi baa taa ti. I si a je faa si wo dundi baluwo kunna, i bee, niŋ duŋ ite mu moo le ti, meŋ ye baluu bundaa londi le, i bee ka baluwo taa daameŋ, kodi buka bo doo doo bulu. Silaŋ i lafita ka kuu le ke i bee doroŋ mooyaa siloo kaŋ. Silaŋ wo to ite diŋolu bulu i be wo ke la ɲaameŋ. Haa. Yoo, ɲiŋ dulaa meŋ ka ɲininkaa, faa ye moo tomboŋ a ko a be diŋo dii la meŋ na, baa ye moo tomboŋ a ko a be a dii la meŋ na. Sariyaŋo be dimmusoo la lafoo ɲininkaa la le. I ye a loŋ wo tumoo maloo be keriŋ baake. Kiilaa ko saarifoo, صلى الله عليه وسلم, i naata ka kacaa le ko kaari le lafita i la. Ate la lafoo, ate saarifoo, a be a fo la a neŋolu la haa, n fanaŋ lafita le. Ali ye a nii. Bari niŋ sunkutoo le mu, niŋ ali ye a fo a ye, ate la jaabiroo mu deyoo le ti. Niŋ a ye i deyi doroŋ, maloo saabu la, sunkutu futuubaloo ka malu ka a fo faa ye ko haa, n lafita kaari la le. Bari bii jamaanoo nte wo de, bii sunkutoo faŋo le ka kewo tomboŋ de, a ko i ye ko nte be futuu la ɲinaŋ ye de. Silaŋ dimmusoo la wo tomboŋ moo, niŋ sariyaŋo ye meŋ fo futuu kewo mankutoolu to, wo kewo ye wolu soto. Wo kewo taata ke baa la tomboŋ moo le ti baŋ, a taata ke faa la tomboŋ moo le ti baŋ, i be a dii la wo le la. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. أو كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. Niŋ moo naata musu ɲinoo la ali yaa, ali ye a la diinoo ɲininkaa, diinoo be sahiyaariŋ. Ali ye a la daajikoo ɲininkaa, daajikoo be sahiyaariŋ. Kiilaa ko ali a futuu. Silaŋ niŋ wo taata ke meŋ na tomboŋ moo ti ɲiŋ moo fuloolu kono, aduŋ dimmusoo ɲiŋ ko a lafita wo le, i be a dii la wo le. Futuwo ite. Hani i maŋ ɲaŋ na a forcer la. Komeŋ lonnaa doolu ye wo naati ka a fo sunkutoo i si a forcer noo, bari jamaa le balanta wo la. I ko kaatuŋ futuwo misaaloo ka munta domoroo be ɲaameŋ. Moo doo bi jee, domoroo doo diyaata ite ye, wo maŋ diyaa moo doo. Silaŋ wo maŋ diyaa moo ye, fo baa maarii forcer la le, maŋ diyaa ko a ka a fo a ye be ɲiŋ domo la. Hari hakkiloo, i te a forcer la. Woto futuwo niŋ i lafita a ye diyaa, futuu ɲoomaalu ye ɲoo moyi, mennu lafita ɲoo la, aduŋ sariyaŋo sonta le i ye futuu ɲoo ye, ali wolu dii ɲoo la. Ali kana forceroo ke jee. Haa. Wo le beteyaata. Min to, وعلى المولود له. A be moo ye musoo wuluuta meŋ ye, walla diŋo ɲiŋ wuluuta meŋ ye, faa waraŋ kuntiyo, رزقهن. Kuloo ko musoolu harijewo be laariŋ ate le kaŋ de. Wo le mu a ti futuu kewo ɲiŋ, ate le ɲanta baalu topatoo la ka i balundi niŋ konoo be i la. وكسوتهن, aniŋ ka i feetoo fataa, suusundiroo ɲiŋ waatoo la, niŋ temboo meŋ futuwo banta, ɲiŋ kiitiyo be laa la faa le kaŋ de بالمعروف. Ate faa semboo la yaraa la, walla semboo ye meŋ maa be wo le ke la jee de. Futuwo banta silaŋ, baa be suusundiroo la. Suusundiroo ɲiŋ wuccoo kono, a la feetoo fatoo, a la baluwo, ite faa meŋ ye a bula, ite le ɲanta wo ke la, kaatu a be ite le diŋo suusundi kaŋ. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن. Niŋ i be ali diŋolu suusundi la ali ye, ali si i la joo dii i la. Bari kewo doolu niŋ i niŋ musoolu talaata banta, deenaanoo be musoo bulu, wo deenaanoo si taa fo musoo ye a bondi, butuutoo nana ti taa ke. Kaatu n niŋ a talaata le silaŋ, futuuta n niŋ ate. Hani de, i niŋ musoo jaatoo le talaata. Bari a be meŋ suusundi kaŋ, jumaa le diŋo mu wo ti? Ite le mu. Fo wo hakoo te i kaŋ baŋ? A hakoo le be i kaŋ, wo te a kiyaŋ. Aduŋ Alkuraanoo nassoo le mu wo ti, kulu baa le meŋ koyita. Niŋ i ye musoo bula diŋo be konoo baa la, a topatoo fo janniŋ a be wuluu. فإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. Niŋ ali ye konomaalu bula, ali i topatoo fo janniŋ i be i la konoo landi la. Niŋ i ye konoo fanaŋ wuluu, i be suusundiroo ke la, ali i topatoo fo janniŋ i be ali diŋolu bondi la suu to. Alkuraanoo ɲiŋ. Woto i niŋ musoo la talaa kana a tinna i ye a niŋ a diŋolu bee kili jee de. لا تكلف نفس, Mansa Tallaa ko i buka niilamaa kilifa, إلا وسعها, fo a semboo la yaraa, i ka wo le laa a kaŋ kuwolu to. لا تضار والدة, i te wuluulaa musoo toora la, بولدها, a diŋo la kuwo saabu la, ka a forcé ka a fo a ye diyaa ko i be ɲiŋ dindiŋo suusundi la le, futuwo la baŋo koolaa. ولا مولود له, aduŋ musoo fanaŋ wuluuta ate meŋ ye, wo le mu faa ti, deenaanoo faa, i te wo fanaŋ toora la, بولده, i te wo fanaŋ toora la diŋo la kuwo saabu la, ka a fo ate fanaŋ ye diyaa ko i be kondi kaari le joo la de, a ye a tara semboo te futa la wo ma. وعلى الوارث, a be diŋo ɲiŋ keetaalaa ye, a faamaa kaŋ, مثل الذي, feŋo ɲiŋ, مثل ذلك, wo kondi kiliŋo meŋ be laariŋ faa kaŋ, wo le be laariŋ diŋo keetaalaa fanaŋ kaŋ. Meŋ be laariŋ faa kaŋ, وارث المولود، مثل الذي على أبيه أي المولود. Wo le mu diŋo ɲiŋ niŋ a keetaalaa bi jee, imma kotoo kee bi jee, meŋ be ate keetaa la. Silaŋ niŋ a wuluufaa be baluuriŋ, wuluufaa ɲanta ate baa topatoo la ɲaameŋ, ate diŋo wo keetaa baa fanaŋ ɲanta baa topatoo la wo le ɲaama, niŋ temboo meŋ faa te jee. A ka a fo wo le la, وعلى الوارث مثل ذلك. Diŋo keetaalaa, wo fanaŋ faa la loodulaa be ɲaameŋ, wo fanaŋ ɲanta loo la musoo ɲiŋ ye wo loodulaa kiliŋo le ɲaama. Aduŋ faa maŋ a topatoo, a maŋ a kalamuta a diŋ ti. Haa, faa maŋ a kalamuta. Haa, bariŋolu si a nuŋ noo. Bari niŋ i ye kuwo murundi faa kaabiloo kaŋ hani saayiŋ, wo le beteyaata. ادعوهم لآبائهم, faa kaabiloo ye sembe baa le soto diŋo niyo to. Fo niŋ temboo meŋ waaliye naata, bariŋolu ye a je faalu lafita dindiŋo dii la meŋ na, maslaha maŋ tara dindiŋo ɲiŋ ye jee. Itolu ye meŋ tomboŋ, wo le futuuɲooyaa be beteyaariŋ, wo temboo bariŋolu la niiroo sariyaŋo sembe. I ye a samba baakaroo la, yoo, niŋ i ye a je i ye a samba wo to, puru dindiŋo le si tanka, wo to kiliŋo be tenteŋ na le, hani a futundiroo to. I be wo le jiibee la jee. فإذا بلغن, yelem. فإن أرادا, niŋ i fuloo lafita, i fula jumaa, wuluulaa fuloo. فصالا, puru ka dindiŋo daabondi sunjoo to janniŋ sanji 2 ka sii, عن تراض منهما. Kambeŋo niŋ ɲoo duɲandoo kaŋ ka bo i fuloo bulu. I ye a loŋ ko حولين كاملين. Silaŋ janka muru wo le kaŋ, a fele sanji 2 maŋ sii, bari i lafita ka dindiŋo daabondi sunjoo to. وتشاور, aniŋ sawuraɲooyaa fanaŋ koolaa i dammaalu teema, فلا جناح عليهما, junube niŋ siti maŋ tara ɲiŋ moo fuloolu kaŋ i la wo baaroo to. وإن أردتم, atolu faalu, niŋ tuma wo tuma ali lafita, أن تسترضعوا, puru ali ye suusundirilaa musoolu ɲini, أولادكم, ali diŋolu ye. Mennu maŋ ke wuluulaa musoolu faŋo ti, atolu lafita ka musu doolu ɲini meŋ be suusundi la atolu ye. فلا جناح عليكم, junube maŋ tara atolu kaŋ wo kuwo to, إذا سلمتم, niŋ ali ye diiroo ke wolu fanaŋ na, ما, feŋo la, آتيتم, ali lafita ka meŋ dii wolu la joo to. Bil ma'rufi, ɲiiɲaa siloo kaŋ, aniŋ a doo ye a landi ɲaameŋ. Wattaqullaha, ali si sila Mansa Tallaa la, wa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ ko, anna Allaha, Mansa Kalankewo, bima ta'maluna, atolu ka meŋ bee baara, basir, Ala mu jeerilaa niŋ lonnaa le ti ali la baaroolu la. Wo fanaŋ kono. Walladina, kewolu mennu, yutawaffawna, i be faa la, minkum, atolu kono, wa yadharuna, i be tujeeroo ke la, azwajan, i la futuu nomoɲoolu la, yatarabbasna, wo futuu nomoɲoolu si i lamoyi futuwo la, bi anfusihinna, i faŋolu ye, i ke la saayaa kuwo la, i si i lamoyi i faŋolu ye, i kana futuu de. I be i lamoyi la waati jelu? Arba'ata ashhurin, kari 4 i be wo le ke la furuyaa eddoo kono, wa ashra, aniŋ tili 10, wo le mu furuyaa ti. Kaafiriyaa waatoo, furuyaa musoo ka sanji 1 ne sii, kari 12. Ɲiŋ sanji kiliŋo, i ka buŋo loo a ye suukoo moolu to, a be furuyaa ke la wo le to. Domoritoolu be wolu le dii la a la jee. Aduŋ a te kuu la jii la wo sanji kiliŋo fanaŋ kono. A be haydoo meŋ be je la, a be yilisoo meŋ be je la, wo noo be tara la a bala jee le, bari a te kuu la. Niŋ sanji kiliŋo banta, i si naa a bondi wo noo kono, aniŋ wo detoo kono, i ye a bula a ye duŋ moolu kono. Wo tembo i si beeyaŋo naati, a si a faŋ suusaa walla kendeke, noo meŋ be ate bala, wo si sababu beeyaŋo ɲiŋ bala. Kaafiriyaa waatoo wo le be keeriŋ. Biriŋ Muhammad baa diinoo naata, sallallahu alayhi wa sallam, jaŋ naata jee, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Kari 4, tili 10. Niŋ i ye a jiibee, a ye bee la sulusoo taa. Kari 12, wo le mu saŋo ti. Niŋ i ye saŋo kari 12 talaa sii dulaa saba, i be kari jelu le soto la? Kari 4. I maŋ a je a ye wo ke eddoo ti. Silaŋ karoo fanaŋ mu tili 13 le ti. Niŋ i ye tili 13 talaa sii dulaa saba, i be jelu le soto la? 10. A ye karoo fanaŋ na sulusoo lafaa saŋo taa kaŋ. Silaŋ a keta kari 4 ti, tili 10. Saŋo la sulusoo taata, karoo la sulusoo taata. Yoo, i be a loŋ na ɲiŋ bee la ko sariyaŋo buka moo foriseetoo bondi feŋo kono, i dali baata meŋ na. A ka keeɲaa le ke i ye a la jee. Baawo kaafiroolu ka kari 12 sii. Ala maŋ wo bee buruka. Bari a ye sanji kiliŋo la sulusoo taa, a ye karoo fanaŋ na sulusoo taa, a ye i laa ɲoo kaŋ, a keta jelu? Kari 4, tili 10. Yoo. Silaŋ, misilimeyaa niŋ kaafiriyaa, m be a loŋ na wolu to diina jumaa le ye musoolu la ɲantoo dii? Ali a jiibee a koyita ɲaamiŋ. Kaafiriyaa waatoo sanji 1 ne mu furuyaa ti. Misilimeyaa naata kari 4, tili 10. Woto niŋ ntolu ka a fo musoolu la ɲantoo, musoolu la ɲantoo, a ye a tara Alkuraanoo ye musoolu la ɲantoo dii, a pareeta. Niŋ kaafiriyaa waatoo musoo ye dee naanoo wuluu, meŋ mu dimmusoo ti, wo ka taa laakira. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Hani i be bantabaa to kacaa la, kiilaa naata a ko a ye ko i la musoo wuluuta, a ka tariyaa ka a fo a ye muŋ ne muta. Niŋ a ko a ye dimmusoo le mu, i si a je a ɲaadaa bee yelemata. A si kamfaa ko ate maŋ ɲaŋ na dimmusoo soto la. Silaŋ dee naanoo ɲiŋ a be a toora la, a be a toora la fo a ye faa. Walla a ye taa a ye keɲoo wuri, a ye a kendoo saariŋ jee. Ɲiŋ ne be laariŋ musoolu kaŋ janniŋ misilimeyaa ka naa. Biriŋ misilimeyaa naata, misilimeyaa ko, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ɲiŋ kende baadee dee naanoolu, aniŋ boori kesoo dee naanoolu mennu faa, i be ɲinnu bee wulindi la alikiyaama, i be i ɲininkaa la, atolu ye muŋ ne kuu ke ali wuluulaalu la fo i ye ali faa. I be i ɲininkaa la le de. Woto misilimeyaa, a ye musoo la ɲantoo dii a la baake. Silaŋ ɲiŋ furuyaa, kari 4 tili 10, musu jumaa le be wo sii la meŋ maŋ tara konoo fee, walla konoo maŋ tara musoo meŋ na? I ye a loŋ ŋa a fo koomantoŋ ko niŋ konoo be a la, a la konoo le mu a la eddoo ti. Bari niŋ konoo te a la, a banta. I maŋ a je Subay'atul Aslamiyya, biriŋ a keemaa faatuta, a maŋ kari 4 tili 10 sii, ate wuluuta. Biriŋ a wuluuta doroŋ, a be ɲaroolu maa kaŋ, a be paree kaŋ. Saayiboo doo ko a ye ko ite keemaa ye faa saayiŋ saayiŋ, hani a maŋ kari 4 faŋo sii, ite ye ɲarataa dati. A ko a ye ko haa, nte keemaa a ye konoo le tu n na, biriŋ n wuluuta n na eddoo banta. I ye ɲoo soosoo, saayibe musoo niŋ saayibe kewo. I taata kiilaa ɲininkaa, sallallahu alaihi wasallam. Kiilaa ko i ye musoo ye meŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Biriŋ kewo faata, a ye konoo tu musoo la. Hani somandaa leŋ kewo faata, wulaaroo musoo wuluuta, eddoo ka baŋ ne. Musoo ɲiŋ, a la eddoo bee banta. Lonnaa le ko, wuluwo koolaa, hani musoo be wuluu yeloo kono, a si futuu noo kee doo ye faŋ, i si futuwo siti noo a niŋ kee doo teema. A ka munta konoo la landoo doroŋ, sariyaŋo ka wo le batu. Sariyaŋo te batu la ka a fo, fo niŋ a seneyaata wuluu yeloo kono hani. Futuwo si siti noo a be wuluu yeloo kono. Kaatuŋ wuluu yeloo meŋ ye a tinna wo sotota, wo timmata le silaŋ, wo fintita le silaŋ. Woto futuu sitoo daata a niŋ kee doo teema. Haa, i ye a loŋ niŋ i be jee, a ka naata ko. Haa, an yada'na hamlahunna. Wa hamlahunna fanaŋ kullahu leŋ de. Niŋ dokitaroolu ko musoo ɲiŋ fulandiŋ kono le, fulandiŋo le be a kono. Musoo fele, a ye fulandiŋo doo wuluu. Ite kewo ye a bula. A doo lafita ka muruŋ a kaŋ janniŋ eddoo ka baŋ. I kana naa dii janniŋ fulandiŋ doo bi naa de. Haa, baawo janniŋ fulandiŋ doo ɲiŋ ka naa, ali si muruŋ noo ɲoo kaŋ, futuwo te siti la, naafuloo te jee. Bari niŋ fulandiŋ fuloo bee wuluuta, silaŋ a banta, eddoo bee banta silaŋ. Wo tembo niŋ muruŋo be ke la, ali be futuwo siti la. Niŋ doo naata doo maŋ naa, eddoo bee maŋ baŋ. أربعة أشهر وعشرا. Silaŋ ɲiŋ furuyaa fanaŋ, n na aadoo ye kuu jamaa le dundi furuyaa kono, meŋ sariyaŋo maŋ wolu fo jee de. Furuyaa musoo ka a kii dondi. A be saba la moolu la de. Niŋ musu fula le mu, i bee be kari la siiɲaa kiliŋo le ke la, wala niŋ i siita i ye siŋolu tiliŋ tiliboo la. Kabiriŋ somandaa fo saliwaatoo, komi ŋansindiŋo ka sii ɲaameŋ. Waraŋ ka bayi siifaa kaari ɲini, furuyaa musoo ɲanta wo dammaa le duŋ na. Feŋ koyoolu dammaa. Hani a faŋo diŋolu, a niŋ ite buloo dii la ɲoo la. Niŋ i be sadaamunku dii la a la, i be a fayi la basoo le kaŋ. Yoo, a niŋ moo te ɲoo fuu la tasaloo la, a be salijiyoo muta la meŋ. Salibasoo meŋ i be saloo ke la a la, i niŋ moo te ɲoo fuu la a la. Laaraŋo fanaŋ a te i laa la jee, a be kari la i laa la duuma le. Jonkoŋo to dinkoo le be sinna jee, a be kari la salijiyoo muta la wo le to. Kaatu a keemaa be kari la naa la i miŋ na la salijiyoo muta la jee to. Niŋ a bi taa jonkoŋo to, musukeebaalu le be bula la a nooma, i be a dandaŋ na. Musukeebaalu le fanaŋ be a samba la jonkoŋo to, i ye a kuu, i ka a fo furuyaa ka taa kuŋo kuu. Ɲiŋ bee be n na mooyaalu kono le, meŋ laata musoolu kaŋ. Diinoo maŋ wo fo de. Furuyaa musoo maŋ uniformoo soto ka a fo sitifaani kaari a ɲanta wo le duŋ na sariyaŋo to. Sitifaani wo sitifaani mu pareeraŋo niŋ ŋaaɲaaraŋo ti, a maŋ ɲaŋ na wo duŋ na. Sitifaani wo sitifaani niŋ i ye a duŋ, moolu ka a fo, allaŋ kee bari bii i fele i ye paree. Pareeraŋ sitifaanoolu, moolu bee ye wo loŋ ne aadoolu to, tundoolu la paree ɲaalu to. Furuyaa musoo kana wo sitifaani siifaa duŋ. A kana seera feŋ maa faŋ na. A la ɲaroolu a si i bee bondi a ye i landi. A niŋ kewolu kana ɲaami ɲoo kono, ɲaami ɲooyaa la meŋ haraamuyaata. A si hijaaboo taa sariyaŋo suulata meŋ na ka a faŋ sutura kewolu ma. Niŋ moo le meŋ na baluwo be laariŋ ate faŋo le kaŋ, a maŋ moo soto meŋ be baluwo dii la a la, a ye finti a ye taa baluu ɲinoo la. Marisewo to, naakoolu to, a ye taa a la baluwo ɲini, niŋ a maŋ moo soto meŋ be loo la a ye wo dii la. Ɲiŋ ne bi jee. A la laaraŋo meŋ be a la buŋ kono, a ye i laa a kaŋ ko biriŋ kewo bi jee, a ka i laa laaraŋo kaŋ ɲaameŋ. A niŋ moolu ye kacaa koridaa kono, ko biriŋ kewo bi jee, a niŋ i ka ke ɲaameŋ. Bari a niŋ kewolu kana ɲaami, ɲaroolu kana taa, seera feŋolu kana taa. Ɲiŋ dammaa le bi jee. Kari naani tili 10, kaminta a be sunoo taa la teŋ. Bari ŋa ɲiŋ kuuɲaa koteŋolu meŋ bee bula jee, wolu ye kuwo koleyandi musoolu bulu. A ka a tinna musoo jamaa bi jee, niŋ kewo faata, a buka mee musoo fanaŋ ka faa. Ɲiŋ duumalaa jawu jawu. Kari naani tili 10, moo meŋ nana mee la duuma. I ko i ye i laa basoo kaŋ fo kari naani tili 10. Wo nana mee la wo duuma. Niŋ sumayaa kuuraŋo ye a muta jee, ka naa keemaŋ ɲoo daŋ. A ye a tara marali ɲaa koleŋo ɲiŋ, wo le ye a keta a la saasaa sababoo ti, a fanaŋ faata. Woto n ɲanta wo bundaalu hakkili tu la, ŋa jelu koroosi. Sariyaŋo maŋ musoolu forcé kuu la. Haa, i be bo kaŋ ne, yoo. Ka a fo furuyaa musoo ye, salijiyoo muta jonkoŋo to, kee bi naa i miŋ na wo le to. Keekee daloolu be arajanoo kono, lii daloolu bi jee, dolo daloolu bi jee. Ite kee ye foo wolu bee la fo ka yuku yuku suutoo, ka naa wo salijiyoo muta jiitoo miŋ dinkoo kono. A ka munta a la jahannama taa, i be wo le fo kaŋ. Yoo, wolu bee mu miiroolu le ti, moo ye wolu tenkundi jee. Haa. Sariyaŋo koyimaa maŋ wolu fo. فإذا بلغن, Mansa Tallaa ko niŋ furuyaa musoolu futata, أجلهن, i la eddoolu la baŋo ma. فلا جناح عليكم, junube niŋ siti maŋ tara atolu weliilu kaŋ, فيما فعلن, feŋo to musoolu be meŋ baara la, في أنفسهن, i faŋolu niyo la kuwo to silaŋ, i be ɲaroolu meŋ taa la aniŋ jankuraŋolu silaŋ, ali i bula i ye wo ke de. I si a je kee doolu fanaŋ si suula noo i la ɲaameŋ. بالمعروف, bari i fanaŋ be wo jankuraŋolu meŋ taa la, a si ke sariyaŋo la landiroo kaŋ ti de. والله, Mansa Kalankewo, بما تعملون, atolu ka meŋ bee baara, خبير, kumpa bolaa le mu a la ali la baaroolu la de. ولا جناح عليكم, junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ, فيما, feŋo to, عرضتم, ali ye meŋ kooreeyaa, ali ye meŋ kooreeyaa. Ali kooreeyaata به, meŋ na, من خطبة النساء, ka bo musoolu ɲinoo to, junube maŋ tara ali kaŋ wo to de. بمعنى أشرتم. Musoo niŋ a be furuyaa kono, i ka i faŋ samba kacaa la jee luŋ wo luŋ, ka a fo a ye n tikoo landi n foloo taa ye. Wo haraamuyaata le de. Haa, n tikoo landi n foloo taa ye. Woto moolu si a miira noo a keemaa la saayaa be diyaariŋ ite ye le de, walla ite le keta sababoo ti i ye a keemaa faa. I buka kumoo koyindi furuyaa musoo ma ka a fo a ye n tikoo landi n foloo taa ye. Sariyaŋo baranta wo la le. I ka a fo a ye niŋ i taata a kontoŋ, a fo a ye ɲinaŋ de n fanaŋ hamoo niŋ futuwo le mu. I ka kumoo coodi le. Furuyaa musoo fanaŋ mu hakkilimaa le ti, a be a loŋ na i be daameŋ ŋaaba kaŋ. Bari ka a koyindi a ma le, n tikoo landi bituŋ n foloo taa ye. Sila i be miira doo dundi kaŋ sondomoo kono, meŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na jee, kaatu a be kee doolu la sunoo taa kaŋ. Wo le ye a tinna, a ka wo le fo i ye, ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. Junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ feŋo to, ali ye meŋ coodi, ali ye a kooreeyaa, musoo furuyaa, musoo ɲiŋ ɲinoo to. Bari a ka ke balafaa fanaŋ ti, musoo doolu be furuyaa kono, i ka jeenoo ke wo furuyaa kono fo ka muru. Haa, wolu bee keta ɲiŋ duniyaa kono. Wo kewo fanaŋ na balafaa dooyaata, a la Ala ɲaasilaŋo dooyaata. Furuyaa musoo, a keemaa ye faa, a be kari naani tili 10 kono, i ka taa i niŋ a ka tuluŋo ke, fo a ye harijee ɲiŋ kono. Misilimeyaa ka wo kuu baa le ti de. Haa, moo meŋ i ko ka naa futuwo faŋo koyindi a ye a ma wo ɲaa, ite ka taa i niŋ wo ka kaŋ. Hani futuwo niŋ a sitita i niŋ furuyaa musoo teema, a be tikoo kono a maŋ a landi, sariyaŋo ka wo futuwo janjandi. Niŋ i niŋ a kafuta wo futuu sitoo kono, sariyaŋo be i niŋ a teemoo janjandi, i niŋ wo te futuu la kotenke janniŋ laakira. Futuwo dammaa le sitita furuyaa kono, bari ali maŋ kafu, i be a janjaŋ na, niŋ a ye tikoo landi, i si naa futuu sahiyaariŋo siti. Bari futuwo sitita furuyaa kono, ali taata kafu, futuwo be janjaŋ na janniŋ laakira, i niŋ wo te futuu noo la ɲoo kono. Hani wo fanaŋ maŋ ka siyaa de, komeŋ aadoo ka a ke, bari aada kende baa le faŋo mu wo ti. Maanaa i ka a fo meŋ na kaabiila kaari la musoo le mu. Wo beteyaata moo ye a dada m be a faa la, musoo ɲiŋ niŋ a jiitita kaabiiloo ɲiŋ kono baake. Komeŋ musoo fele a futuuta kaabiiloo kono, a ye diŋ jamaa soto jee. A keemaa fele a naata baŋ. Silaŋ kaabiiloo moolu maŋ lafi a ye taa futuu dulaa doo to, diŋolu kontoŋolu ye taa faliŋ. Kewo ɲiŋ doomaa walla kotoo walla baadiŋ doo, wo ye naa lafi puru ka musoo ɲiŋ taa. Niŋ musoo d'accordta a la, kasi te jee. Bari musoo maŋ ɲaŋ na forcer la de ko diyaa ko i ɲanta futuu la ɲiŋ kaabiiloo le kono. Wo tuta musoo faŋo le bulu silaŋ. Niŋ a lafita a la, a si tu kaabiiloo kono, niŋ a maŋ lafi a ye finti a ye taa futuu dulaa doo to. Bari niŋ a lafita ka tu kaabiiloo ɲiŋ ne kono, duŋ moo bi jee meŋ be a taa la. Kewo fanaŋ te forcer la ka a fo a ye diyaa ko i be a taa la. Wolu mu mooyaa dadaaraŋ baalu le ti. Wa alaykum salam. ولا جناح عليكم، junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ, فيما feŋo to عرضتم، ali kooreeyaata به meŋ na من خطبة النساء ka bo musoolu ɲinoo to, أو أكننتم، walla ali ye meŋ maabo في أنفسكم، ali sondomoolu kono. Haa, i maŋ a fo a ye de n hamu niŋ futuwo le ɲinaŋ, bari i sondomoo kono ɲiŋ be bambandiŋ jee baake fo musu kaari de niŋ a ye tikoo landi m be a taa la. I la wo miiroo meŋ i be a soto kaŋ, kasi te wo fanaŋ na. علم الله، Mansa Tallaa ye ɲiŋ loŋ ne de, أنكم ko atolu, atolu kewolu, ستذكرونهن، ali be ɲiŋ furuyaa musoolu la kuwo saata la, ali te tu noo la jee, Ala ye wo loŋ ne de, wo le ye a tinna a ye kuwo feyandi ali ma. ستذكرونهن، ali be i la kuwo saata la le, imma i la waliyoolu ye, walla ali sondomoo kono, Ala ye wo loŋ ne. ولكن bari duŋ, لا تواعدوهن، ali kana furuyaa musoolu laahidi, سرا futuwo la ka a fo a ye niŋ i ye tikoo landi n foloota i ye, ali kana wo ke de, إلا أن تقولوا، bari ali si fooroo ke doroŋ قولا، kumakaŋo la معروفا، meŋ be ɲiiɲaariŋ sariyaŋo la landiroo to, a doo fanaŋ to. I kana laahidi futuwo la de. ولا تعزموا، ali kana fanka fanaŋ, عقدة النكاح، futuwo sitoo la de. Ali kana fanka ka futuwo siti de. حتى يبلغ الكتاب، fo safefeŋo ye taa futa, wo le mu musoo la furuyaa eddoo ɲiŋ ti, أجله، fo a ye taa futa a bandulaa to, wo koolaa niŋ a banta futuwo si naa siti. Bari niŋ eddoo maŋ baŋ futuwo kana siti de. عدة الطلاق bula de, eddoo a maŋ baŋ, ali kana futuwo siti. Furuyaa eddoo a maŋ baŋ, ali kana futuwo siti. ولا تعزموا، ali kana fanka, عقدة النكاح، futuwo sitoo la, حتى fo يبلغ الكتاب أجله، safefeŋo meŋ safeta eddoo to fo a ye futa a bandulaa to. Niŋ a banta futuwolu si naa siti. A ye a koyindi le de. واعلموا، ali si ɲiŋ loŋ, أن الله، ko Mansa Tallaa, يعلم ما، Ala ka feŋo bee loŋ ne, في أنفسكم، meŋ be atolu sondomoolu kono, Ala ye a bee loŋ ne de. فاحذروه، woto ali si sila wo Mansoo la puru a kana ali yankaŋ kati. واعلموا، ali si ɲiŋ loŋ ko أن الله، Mansa Kalankewo, غفور، Ala mu junube kafarilaa le ti, حليم، Mansa konoto dii baa. Ɲiŋ ne ye a tinna i ka a kamfandi ɲaa wo ɲaa, yankaŋ katoo ka dukundi. Fo labaŋo ite ka a miira be ɲinariŋ i la le faŋ, bari a te ɲinariŋ i la. ولا جناح عليكم، Mansa Tallaa ko junube niŋ siti maŋ tara ali kaŋ, إن طلقتم النساء، niŋ ali ye musoolu bula, ما لم تمسوهن، niŋ a tara ali niŋ i maŋ duŋ buŋ na foloo, ali niŋ i maŋ kafu. Aw tafridu, walla ali maŋ farida diya ke, lahunna, musoolu la, faridatan, futuu naafuloo la, junube nisiti maŋ tara ali kaŋ wolu buloo to de. Wala junaha alaykum in tallaqtumu nnisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Silaŋ musoo futuwo sitita i niŋ a teema, i niŋ a maŋ duŋ buŋ kono foloo. Wo futuwo meeta ɲaa wo ɲaa, hani a ye sanji 10 ne sii, niŋ i ye wo bula luŋo meŋ na, wo luŋ faŋo niŋ kee doo ye a ɲini, a si futuu noo. Futuwo le sitita kewo niŋ musoo teema. Musoo be mane, kewo be mane. I nana maŋ sabati ɲoo kaŋ. Kewo fele a naata musoo ɲiŋ bula, futuwo banta. Wo musoo wo luŋ faŋo niŋ kee doo ye a ɲini, ali futuwo siti. Kaatu muŋ ne be a tinna bula musoo be eddoo sii la, seneyaa jee 3, waraŋ yilisi jee 3, puru ka a jiibee konoo kono fo diŋo bi jee? Aduŋ silaŋ biriŋ duŋ bunnoo maŋ ke, a niŋ kewo maŋ duŋ ɲoo kaŋ buŋo kono, a banta, diŋo te tara la jee. Woto niŋ wo kewo ye wo bula doroŋ, ali futuwo siti a niŋ kee doo teema. Haa, ka wo le fo jaŋ to. Futuu naafulu fanaŋ maŋ dii. Hani saayiŋ futuwo si baŋ doroŋ, niŋ a banta doroŋ, kee doo si a dii. Wa matti'uhunna, ali si wo musoolu dahamundi. Alal musi'i, bannaalu kaŋ atolu kewolu kono, qadruhu, a semboo la yara mu meŋ ti a se wo dii musoolu la, wa alal muqtiri, domandintiyolu fanaŋ kaŋ, qadruhu, wo fanaŋ semboo la yara mu meŋ ti a se wo dii. Mata'an, dahamundirilaŋ ti, bil ma'rufi, sariyaŋo la landiroo niŋ ɲoo ɲiiɲaa siloo kaŋ, haqqa, Mansa Tallaa ye wo tooɲaayandi le, alal muhsinina, yaamari batunnaalu kaŋ, wo lemu kuu ɲimmaa baaralaalu ti. Ala ye wo tooɲaayandi le, tooɲaayandiri la. Wo le niŋ i ye musoo bula, i niŋ a maŋ duŋ buŋ kono foloo. I naata, i ye musoo ɲini, i niŋ a maŋ duŋ buŋ kono foloo. Waraŋ futuu naafuloo maŋ dii foloo. I naata wo musoo ɲiŋ bula. A ka wo le fo i jaŋ silaŋ i be a jusoo ɲabula le de. Kaatu biriŋ a ɲinita doroŋ, a fanaŋ baadiŋolu seewoota, a kafuɲoolu seewoota, a ko kaari diita kaari le la. A fele silaŋ, ite kewo naata a bula. Woto i si feŋ jiibee, i ye a jusoo ɲabu wo la. I be a jusoo ɲabu la wo meŋ na, i be a dii la a la, sariyaŋo maŋ konti fo. A ko niŋ kewo ɲiŋ mu moo le ti meŋ bulu be feŋ to baake, bannaa le mu a ti, a semboo la yara meŋ ti a se wo dii. Niŋ kee lem feŋ baa jamaa te meŋ bulu, wo fanaŋ semboo la yara meŋ ti a se wo dii. Bari i kana musoo fili jee wo ɲaa doroŋ a ye taa. Kamma Ala lafita ɲoo buuɲaa la moolu teema de. Wa in tallaqtumuhunna, bari niŋ ali ye musoolu bula, min qabli, janniŋ, an tamassuhunna, janniŋ ali niŋ i be kafu la, wa qad faradtum lahunna farida, a ye a tara futuu naafuloo ɲiŋ ali ye a kontoo fo futuu siti dinkiraa to. Fa nisfu ma, silaŋ feŋo talanteemoo le be dii la musoolu la, faradtum, atolu ye meŋ farida dii la wo ɲaa, illa an ya'funa, fo niŋ musoolu taata yamfa atolu kewolu ye, i ye wo talanteemoo bee tu jee, aw ya'fuwa alladhi, waraŋ moo fanaŋ ye yamfa, biyadihi, a be meŋ bulu, uqdatun nikah, futuwo tafutuŋo be meŋ bulu, wo lemu kewo ti, wo fanaŋ ye yamfa a ye a bee dii. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Niŋ ali ye musoolu bula janniŋ ali niŋ i ka kafu, atolu futuu kewo. Wa qad faradtum lahunna farida, bari a ye a tara futuu naafuloo ɲiŋ, doo diita musoo la jee le. Futuu naafuloo kontoo foto. Komi niŋ misaali fee wuli 5 lem futuu naafuloo ti. Ali ye wo dii. I ye a je le. Bari biriŋ ali ye wo dii, ali niŋ musoo maŋ naa duŋ buŋ kono, i fele ko i naata musoo ɲiŋ bula le. Fa nisfu ma faradtum. Woto silaŋ i ye wo wuli 5 meŋ dii, musoo fanaŋ ɲanta wuli 2500 murundi la ite kewo kaŋ jee. Futuu naafuloo diita, futuwo sitita. Musoo maŋ dundi kewo kaŋ foloo, kewo ye bularoo ke. Woto kewo ye naafuloo meŋ dii musoo la, talanteemoo musoo ɲanta wo murundi la a kaŋ. Fa nisfu ma faradtum. Wa qad faradtum lahunna farida, fa nisfu ma faradtum. Illa an ya'funa. Fo niŋ musoo taata yamfa, musoo ko hani, Alkuraanoo ko n ɲanta talanteemoo le murundi la, bari m batu nte be yamfa la doroŋ ŋa a bee murundi kewo kaŋ. Niŋ musoo ye wo ke, kasi te jee. Aw ya'fuwa alladhi biyadihi uqdatun nikah. Waraŋ kewo meŋ ye a loŋ ko futuwo juloo be ate le fanaŋ bulu, ate fanaŋ ko hani, sariyaŋo ko n ɲanta talanteemoo le taa la musoo ɲiŋ bulu, bari n yamfata, m batu ŋa a bee tu a bulu. Kewo fanaŋ na wo ɲiiɲaa, kasi te wo fanaŋ, a ka wo le fo jee teŋ. Haa, wo mu a la akisoo le ti, haa, wo mu a la akisoo le ti. Wo le ɲaa de. Wa an ta'fu, bari Mansa Tallaa ko atolu ye wolu, atolu kewolu niŋ ali yamfata faŋ, aqrabu littaqwa, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la de. Wo le ye yamfa ye a bee tu a bulu, wo le sutiyaata Ala ɲaasilaŋo la. Haa, a maŋ wolu yaamari de, bari atolu kewolu, niŋ atolu yamfata, wo le kayiramaayaata. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Wala tansawul fadla, Ali kana ɲina fisamanteyaa la meŋ tambita بينكم, alu dammaalu teema, alu kana ɲina wo la de. Kunuŋ fisamanteyaata meŋ tambita ali teema, bii fitinoo kana ali ɲinandi wo la, ali kunuŋ fanaŋ miira de. إن الله, Mansa Kalankewo, بما تعملون, atolu ka meŋ bee baara, بصير, Ala mu jeerilaa niŋ lonnaa le ti ali la baaroolu la. Wo le a tinna futuulaa bee ɲanta ɲiŋ bundaalu karaŋ na kitaabu kifiyaalu kono. I ye a loŋ futuwo maŋ ke doroŋ, kewo ye meŋ, musoo ye meŋ doroŋ, ali ye i. Ɲiŋ bundaalu niŋ i te karaŋ na kitaaboolu kono, woto i ɲanta lamoyi la karandilaa le ti. Baawo futuwo, a koleyaata baake. Kaatu moo fuloo meŋ nene maŋ sabati ɲoo kaŋ, saayiŋ wolu le bi taa i siyo bee ke la ɲoo kaŋ. Woto Ala ye meŋ fo i teema wo to, ɲanta a loŋ na le de. I si a je i kana bula ɲoo kasi daa. Sosoo te ɲoo faa la, ɲoo fanaŋ te sosoo faa la. حافظوا, Mansa Tallaa ko ali si tankaroo ke, على الصلوات, sali waati luuloolu bee kaŋ. Ka i salijiolu muta a ɲaama, aniŋ ka i saloolu ke a ɲaama, aniŋ a dinkiraalu. Wolu bee be sali waatoo tankoo le kaŋ. والصلاة الوسطى, aniŋ sali waati suwandiriŋo, ali si wo fanaŋ tanka ka a ke, وقوموا, ali si loo لله, Mansa Tallaa ye saloolu kono, قانتين, deyitoo batulaalu ti. صلاة الوسطى بمعنى الفضلى, wo leŋ sali waati suwandiriŋo ti. Wo sali waati suwandiriŋo, doolu ye a ke subaa ti, doolu ye a ke alansaroo ti, doolu ye a ke fitiroo ti. Bari ka a ke alansaroo ti, hadiisoo naata kiilaa ko, من صلى البردين دخل الجنة، من حديث أبي موسى في الصحيحين. Woto jamaa ye a ke alansaroo le ti, صلاة الوسطى. Seydina Aliyu fanaŋ biriŋ Gazwatul Ahzab dinka siŋo ye a tinna alansaroo ye daŋ, kiilaa ye kaafiroolu danka ko Alamaa Ala ye i konoolu niŋ i la kaburoolu fandi jimbaa la, komeŋ i ye n suulandi ɲaameŋ n maŋ salaatul wusta sali meŋ keta alansaroo ti. Ali ibn Abi Talib ko ate nene maŋ a loŋ ko salaatul wusta ɲiŋ mu alansaroo le ti, fo wo luŋ biriŋ a ye a moyi kiilaa la sallallahu alaihi wasallam. Alansaroo doolu ye a ke wo le ti de, jamaa ye wo le taa. وقوموا لله قانتين.